Hais tias tus txiv neej ces poj niam muab mus no, tus poj niam tsis paub ces rov qab lawm, wb khi tsis wb ces cas. Nrhiav hwv tsis laim koj tuaj es tuaj li ko lawm. Tsis mas, koj tsis pom tus poj niam tus txiv neej tus muab ces muab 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 tus poj niam yog tib tug no na. Hluas nkauj no ne, kuv thaij duab nrog cog nrog xej, kuv tsis kawg thiab mas kuv nrog kho me ces tso tus poj laib txov tus poj laib khaum no ces muab nws, yog kuv ntshaw ntxog tus no xwb, kuv tsis zam nws li ho, ncaj peb cov no ces tsis seem li os xav fov. Kuv xav hais tias niag pog no na nws tsis paub cem nws tus nraug ces koj nrog kuv khwv tsis yim seb kuv yuav pab nws cem cas na. Nws sau li cas? Kuv twb Twb muaj puv tsis txaus lawm, tseem yuav mus ua poj laib thab lwm tus, muab rau lawv xuas rau ub rau no. Muab tag no na, yog kuv ces kuv tib leeg no na. Ib puag no ruam yog xwb na, nce peb cov ntse no ces pom dab li hov xwb, hais ntawd koj pab. Yog koj lwb los? Lawv, koj tus viv ncaus kiag koj kwv koj tij los? Tsis yog, pom fev xwb, nyias muaj nyias neeg. Koj tus phooj ywg hauv fev xwb? Phooj ywg hauv fev no kuv pom kuv pab mus pab nws mob siab xwb na, xav fawm na. Tau zoo nyob kav tsij nyob. Tsis yog hais tias ua ib tug ntxhais nyob tias hluas nkauj lawm yog ua tib tug rav rav pom tsis tau los tej ib nyuag comment los yog muaj lus tsis sib haum sib hauv Facebook mas, nws mus nrog luag tej sau ntawv sib ceg, cuag yus ua ib tug paub paub cuag yus yog ib tug me niam vaj ntxwv. Koj yuav tau na, xav tias ntshe dhia npaum dav muaj qaib puag tod tuaj ces ntshe muaj ib lub tswv yim ua noj ua haus no yog nrog luag sib ceg hauv Facebook xwb. Tsis muaj Facebook diam mog, xib fwb, kuv tsuas tias tuaj koj pab kuv tswv yim no koj tseem muab kuv cem xwb. Koj nrog lawv sib ceg tsis lawv, kuv tus no kuv tsis lam nrog lawv sib ceg, lawv yog hais li cas hais cuaj hais kaum puas chawj, tus yog hais yog tsis yog kuv yeej tsis qhuas kuv yeej tsis thuam li thiab. Tab sis xib fwb, peb cov poj niam nej cem txiv neej cem peb muaj ces peb khib khib siab heev na koj tsis paub los? Nej cov poj niam los yeej cem peb cov txiv neej, peb cov txiv neej los yeej cem nej cov poj niam thiab, tiam sis tsis yog yus thiab tus ntawd na. Lwm lawv na, vun vais li na. Ua tus ntxhais nyob txhob mus vun vais li ko mas hnov tsis tau ib qho dab tsi nrov mas nws yuav khiav mus qhia teb qhia chaw. Yuav txiv yuav coj lub maib no ces koj yuav mag qws. Es koj coj tuaj, koj kom kuv nrog lawv sib ceg no. Kuv muab lub sij hawm los nrog lawv sib ceg no ces kuv tsis xum mus pub kuv npua nrad xwb. Kuv quaj yuav noj qhov kuv tsis xum mus pub nrad. Muab lub tswv yim mus nrog lawv sib ceg, sib ceg tas tau dab tsi? Ua chab ua chim tom tej tuaj, mus tom tej lawv pom mas lawv tias, Aib no sav, aib nrog lawv sib ceg na. Poob ntse. Sib ceg tsis dab tsi, tab sis sib ceg tag ces siab nqis ne. Koj nyob li no koj siab tsis nqis li? Kuv pom sib ceg no ces muab siab ces siab tsis nqis tiag. Ces muab koj lub xov tooj kuv, koj mus nthua nej lub tog tsev tod fab fab lawm. Txhob saib saib tej xov tooj no. Xib fwb tsis kam, koj nqa kuv xov tooj yog kuv tsis kam ua lawm li, tsis xav ua li. Yog kuv nqa lawm es koj tsis ua hauj lwm ne los? Koj pw koj. Siab ces hnov tsis tau ib qho nyiam dab tsi hauv Facebook mas, no mas, ib thaum no mas nim hais yog, ib thaum no mas nim mob siab. Ua li ntawd, lawv hais qho me me ua pheej qho ntxiv ces ua rau lawv teeb meem haj yam loj tub haj yam loj tub. Peb Hmoob txhob mus hauv Facebook no, txhob mus ua poj ua ntug hauv Facebook thiab lauj. Tus ntxhais yuav tsum coj sib kam tu me ntsis lauj. Txhob ua maum dev zaj pos. Kuv tsis ua maum dev zaj pos li os, mus. Tos no, xav tshab nyo lawm xwb sab, hnov tsis tau qhov dab tsi li lawm, sib nrau sib ceg.